Salut, salut, j'espère que vous allez bien, tout le monde se porte bien. Donc voilà, je suis là aujourd'hui juste pour vous parler. Je vais vous parler d'un sujet qui est vraiment important, un sujet que je trouve très important. Mais je vais m'adresser à vous, les filles guinéennes. Le sujet, ça vous concerne, ça concerne personne, c'est bon, ça vous concerne. Je pense que vous avez vu une photo que je viens de vous montrer là. Voilà, on va parler de lui, mais donc là, je vous parle surtout à vous, les filles guinéennes, parce que j'ai vu, c'est vous qui les soutenez, j'ai vu, c'est vous qui faites de like, c'est vous qui les poussez. Vous, c'est vous, les filles guinéennes, qui les poussez, qui les soutenez à ce genre de bêtises qu'il est en train de faire, à ce genre de trahison qu'il est en train de trahir la culture guinéenne, la valeur de la Guinée. Parce que lui, là, il trahit la valeur de la Guinée, la culture guinéenne, il trahit. Parce que nous, on ne connaît pas ça. Nous, on ne connaît pas ça. Notre parent ne connaît pas ça. Notre grand-parent ne connaît pas ça. On n'est pas éduqué les genres de choses. On a une valeur à protéger. On a une culture à protéger. Mais dans les commentaires, c'est vous qui les poussez. C'est vous qui les soutenez. Vous, les filles guinéennes, on dirait que vous n'êtes pas musulmans. On dirait que vous n'êtes pas dans une culture, dans une valeur qui est très importante. Parce que nous, notre valeur est vraiment importante. Très, très important. Mais là, vous êtes en train de devenir folle. Parce que si vous êtes en train de pousser les genres de bêtises là, hein, vous poussez les genres de bêtises là, comment nous, on peut s'en sortir ? On ne peut pas s'en sortir. Comment vous pouvez avoir un homme bien ? Vous ne pouvez pas avoir un homme bien. Parce que tout le temps, c'est vous qui venez sur les réseaux sociaux pour pleurer, soi-disant que, voilà, vous n'avez pas eu un homme bien dans votre vie, comme ça, les hommes vous maltraitent et c'est vous qui poussez les bêtises comme ça là. Comment Dieu va vous donner un mari qui est bien ? Vous êtes en train de pousser une bêtise comme ça là. Ça peut pas marcher. Ça peut pas marcher. Dieu peut pas te donner un mari qui est très bon parce que toi, tu as un mauvais cœur. Tu veux que Dieu te donne quelque chose qui est bien. Non, ça marche pas. Arrêtez. Dans votre commentaire, c'est vous qui les soutenez. Il y a certaines filles même qui disent que Dieu te protège. Non, c'est quel genre de bêtises ? Vous voulez envoyer ça, c'est nous aussi. Vous voulez prendre toutes les cultures des autres, envoyer ça, c'est nous, soi-disant que c'est bon pour nous. Maintenant, comment vous allez espérer pour avoir un mari bon ? Vous pouvez pas avoir un mari qui est très bon comme ça là. Parce que j'ai remarqué, vous êtes, surtout les filles, vous aimez les mauvais gars, vous aimez les bêtises. Vous aimez pas ce qui est bon et ce qui est important. Comment vous pouvez pousser cet gars-là à faire des genres de bêtises ? Comment vous pouvez soutenir les genres de bêtises ? C'est pas nos valeurs, c'est pas nos traditions. Non. Dieu a maudit ça longtemps. Donc, ce que Dieu a maudit, vous, c'est ça que vous allez pousser, vous allez soutenir. Mais comment vous voulez évoluer maintenant dans votre vie ? Expliquez-moi. Parce que là, je comprends rien. Je comprends rien. On ne peut pas parler tout en français. Parce que sinon, ils vont couper mon vidéo. Hiɗon anndi ko fii honɗum ɓe créani ɗum o gorkoti debboti? Onon jiwɓe wonɓe ɓen puusude soutenir mo. Hiɗon anndi ko fii honɗum ɓe créani ɗum, ko porto ɓen créé ɗum. Hiɗon anndi ko fii honɗum ɓe créé ɗum? Renseignez ko fii honɗum ɗum créana, ko fii honɗum ɗum woni waɗeede. Ka No, miɗa yi'a jiwɓe fulɓe tiggiiɓe mawɗo no komanta ɗum no hulɓini dey. Annan hulɓinike dey. Kono no innata no faalaa moodi yeɗɗuɗo. Yo Alla okkoro mo. Ko honno Alla okkorta on moodi yeɗɗuɗo hiɗon puusude ɗii piiji bonɗi? On sikkude Alla okkoray on moodi yeɗɗuɗo hiɗon puusude piiji bonɗi? Hiɗon faalaa moodi yeɗɗuɗo fii heɓugol ɓiɓɓe. Onon hiɗon puusude gorko yo wontu debbo. Ko honno heɓirton ɓiɓɓe? Ko honno heɓirton moodi yeɗɗuɗo si gorko wontii debbo? Ko honto ɗun heɓoto? Mais accee yawagol men fii Alla. Rewɓe fulɓe no puusa ɗun, rewɓe maninkaaɓe soosooɓe no puusa ɗun. O innataa ko na on julɓe, na on ne'aaɓe needi kelɗuɗi. Hiɗon puusa goɗɗo yo wonu debbo, heɓaaɗo gorko. Si biro makko e ben makko yiidaano, ko honno ɓe heɓirta? Tawi ɓe fow ko ɓe rewɓe, ko honno ɓe heɓirayno? Onon ko yiɗon portooɓe waɗi wo, ko ɗun woni goonga, ko ɗun jokkoton, ko ɗun woni goonga. Accon valeur mon on, ko ɗun waɗi. Ndaari jokkuɓe ɓen portooɓe ɓen fow ko marɓe innu ɓen ko portooɓe ɓen mari, ko valeur ɗuma, ko culture maɓɓe on fow woni goonga. Ɗin peeji fow immaaki haa hannde. Ɗin peeji fow haa hannde yaaraali yeeso. Ko jogii ɓen valeur maɓɓe net, ko respectuɓe ɓen culture mum e valeur mum on, ko ɓen yaari yeeso. Ko ɗun waɗi wano peeji Maghrib ɓen fow ɓe acci en. Parce que kamɓe ɓe respecti valeur maɓɓe on. E tradition maɓɓe on ɓe respecti. Wano Turki en, Arabu en, Saudi en to, Iran en fow, ɓen fow no acci en. Afghanistan en, malgré guerre no ton, ɓen fow no acci en. Parce que ɓe respecti tradition maɓɓe on e culture maɓɓe on. Ɓaa non onon inni ko portooɓe ɓen tun ko waɗi kon jogii goonga, ko ɗun woni goonga, ko annaɗo e laakara nanndi ko ɗun jokkoton, on hetta e mawɗo. Sa yii rewɓe fulɓe e maninkaaɓe e soosooɓe no suttina ɗun piiji, fii yo gorko, no yurmani on quoi, wallahi, min mi découragike. Je suis vraiment découragé. Je suis vraiment découragé. Vraiment, le comportement des filles de Guinée, ça me décourage. J'ai même pas envie de vous parler parce que là, c'est devenu bizarre. Comment vous allez soutenir les genres de mecs là pour devenir une femme? Comment vous allez soutenir? Vous laissez votre tradition, vous laissez votre valeur, votre culture pour soutenir ça, pour commenter, pour liker les genres de choses là. Arrêtez un peu. Arrêtez un peu, respectez-vous un peu quand même. C'est pour cela que vous venez chaque seconde pour pleurer sur les réseaux sociaux, soi-disant que vous avez vécu un racisme. Parce que vous allez vécu, vous allez, comment je vais vous dire même, comment je vais vous dire ça même? Vous allez avoir tout ça là, tous les genres de problèmes parce que vous respectez pas votre tradition, ni votre valeur, ni votre culture. Donc tout le monde va vous manquer de respect. Parce que vous connaissez rien. Vous pensez que tous les autres, tout ce que les autres font, c'est ça qui est la réalité et c'est ça qui est la vérité, alors que c'est des mensonges. C'est des choses, un truc de, comment? Je vais même pas parler ça en français parce que c'est pas bon. Hein? Ɗun ko ɗuma jon jinnano mawɗo. E portooɓe, ko golle jinna woni ɓe gollude, ko ko jinna woni ɓe waɗu, ko ɗun woni ɓe waɗde. Ko ɗun woni ɓe heɓirde pouvoir. No waawa yahoo karamoko. Karamokoojo no waawi innde ma ɗoo hirsu. Karamoko baatina e ɗuma. Hirsu ɓiɗɗo ma on ma waɗu nii e nii, fii no heɓira jawdi ma, fii no luttira ko pouvoir. Ko ɗun kadi o ɗuma maɓɓe gorkoti debboti maɓɓe ɗun arani. Parce que ɓe mari ko dirija ɓe ton kamɓe portooɓe ɓen. Ka jooni ɗun woni mondial. On faami, parce que on ɗaɓɓataa konto ɗin iwri. Ko jinna woni dirijude. Ɓe mari ton piiji, ɗun ko ɓe innata Illuminati ma ɗum. Ko jinna woni dirijude, ko jinnaaji ɗin innata jooni ko forcé, ɓe waaloda e worɓe, gorko e gorko waaloda, debbo e debbo waaloda, sa faala heɓu wonde stage ma, sa faala luttude ko pouvoir ma, sa faala dirijude monde on. Parce que ko jinna woni commandade nini, commandude, hono dirijude anna on nini. A ko ɗun non ɓe tawi ɓe waata suuɗaade ɓe waɗa ɗun tuma, tuma tawi ko ɓe légalise ɓe na jooni. Wala no moƴƴi. Yo gorko e gorko no waawi jombidirde, debbo e debbo no waawi jombidirde. Parce que kamɓe si ɓe anndi, si ɓe suuɗike ɗun ɓe waɗi haa yimɓe ɓe yi'i, yimɓe ɓe ne, a, ministre ɓe ɓen no waɗde ma président ɓe ɓen no waɗde ɗun e ɗun ma star ɓe goo marɓe kulle buuɗi no waɗde ɗun e ɗun ni moƴƴa. Jooni tawi ko ɓe légalise, ko jinnaaji ɗin woni dirijude ɗun. No waawa yahoo karamoko. Inna ko ɗum ɗoo watta fii yaa wonu ɗum ɗoo. Jooni ɓe tawi ko ɓe légalise, naa yo ɓe suuɗo. Jooni non yimɓe ɓen hannde kadi, ɓaa ɗum légalisaama, buy no heɓude déception ko dewle mum. Wano rewɓe goo, par exemple, ɓe wonday ɗoo e moodi maɓɓe, ɓe jomboyde, goɗɗo jomba ɓe ɗoo, ɓe heɓa déception, ɓe yaha kadi goɗɗo jomba ɓe, tawa tuma o ko déception. Jooni ɓe inna ko fii hon, ɓe ndaara ɗon tawa déception ji ɗin no ɗuuɗi, kamɓe rewɓe Porto ɓen. Ɓe inna jooni, pourquoi pas, no wawa cigarette ɓe sayata debbo e debbo, parce que si ko debbo e debbo, o wata ɓe maltraitude. Donc ɓe voilà, si ko debbo e debbo, on, o wawanaa ɓe goɗɗum. No wawa kadi worɓe ɓen hara rewɓe buy tampiniiɓe, ɓe inna fii honɗum ɓe sayata worɓe e worɓe, on ɗon bonnata ɓe, mbuuɗi on ɗon trahijata ɓe. Jooni ɓe no wawa cigarette, ɓe saya non ɓe lutta e mum jooni. No wawa cigarette, a inna, "A fii honɗum habbimmi fii ma, mi ndaara si no weli." Fii ma ɗum tun non hedduɗaa e mum quoi. C'est comme ça. Ko Porto ɓen créé ɗum fii intérêt maɓɓe. Ko marɓe ɓen politique pouvoir, ko ɓen créé ɗum fii intérêt maɓɓe. Jooni non population heddiiɗo ɗum kadi ɓaa Portojo, kamɓe déception on no ɗuuɗi ko dewle. A yi'ataa ɗoo Portojo wonduɗo e ɓeyngu mum haa nawi no seeda tun jomba oɗo, no seeda oɗo tun jomba oɗo. Tawa jooni non ɓe tampi ko fii heɓugol worɓe maa woɓɓe maɓɓe tampidi fii heɓugol rewɓe. Ɓe na jooni fii honɗum ɓe jokkata gorko ɓe ndaara ɗon kadi, ɓe esayata ɓe ndaara ko si wala. Ko non ɗum ƴettiri l'ampleur o ɗuma maɓɓe, ɗi gorko ti debbo ti. Donc, so on ɗaɓɓitaali ko fii honɗum o okkoto ko okki ɗo wo. Donc, moi, je suis venu juste pour vous dire ça. Moi, je suis découragé, surtout à vous, à vous, les filles guinéennes. Je suis découragé de vous. Donc, je suis juste venu pour vous dire ça. Merci et au revoir.